азы Хуыцау скодтой. Гом мысайнаг куы ныббарай, уӕд мӕнӕ дзуары бынмӕ исты бар дары? Ницы бар дары. Мысайнаг-иу вӕрдтой лыстӕг ӕхца, сыгъдӕгӕй, ӕхсадӕй. Гӕххӕттыл ӕхца чъизийыл нымадтой. Абон та сӕ чидӕртӕ йӕхицӕн хӕдзӕрттӕ кӕны, ӕхцатӕ сӕ кусы. Йӕ тӕригъӕдтӕм кӕны, афтӕмӕй Хуыцауы раз. Емӕ ӕндӕр ницы зӕгъын бахъӕуы. Фыццагдӕр уал мӕн уырдыгӕй райдайут скъолатӕй, сывӕллӕттӕй. Уӕдӕ мӕнӕ уынӕн дӕр арӕх цӕуын, кувӕг дӕр вӕййын дзуары бынты. Кувынмӕ ничиуал цӕуы, уӕд улӕфынмӕ ссыдыстӕм. Фылдӕр цӕуынц хӕрынмӕ мӕ нуазынмӕ. Уӕй фыдӕлтӕ афтӕ загътой, дзуары бынӕй расыгӕй куы рацӕуай, уӕддӕр гъидгӕ кӕн, ххуыс дын нӕ кӕны. Мӕ сын хъуамӕ хой дӕр амонӕм, сывӕллӕттӕн дӕр уыдон сӕ хъуамӕ сӕ удты ныффидар кӕной. Хистӕртӕй ницыуал рауайдзӕн афтӕ кӕсын. Уже туг йӕ буары кӕм ӕмбӕлд, уымӕй ницыуал рауайдзӕн. Фӕлӕ сӕ гыццылӕй ахуыр кӕнын.